To me it would be the equivalent of taking the pages of the Bible and using them for toilet paper. That's how offensive I find it. E kōrero ana a Deirdre Nehua mō te raweketanga a tētahi i te kōwaiwai o tōna tupuna, o Ina Te Papatahi. He mea peita nā Charles Goldie. These people that my whānau descend from, you know, these people are rangatira. They're our, they're our guides. They're on my wall because they have, they have my back and I have theirs in these situations. And she has no right to abuse my ancestors like that. Ko Nikki Romney te ringatoi e kōrerotia nei. E mōhiotia ana mō ana taera raweke kōwaiwai, pēnei i te kōwaiwai o Hūria Matenga i rawekehia kia whakaatuhia ōna ū me ētahi mau kōmata. I whakapāha ia mō taua whakaahua, engari taka rawa mai ki tēnei o ngā whakaahua, hei tā Romney ki a Te Karere mā te īmēra, kāore ia mō te whakapāha, nā te mea he mea whakaaweawe ia e te taupānga mau moko a Te Wānanga o Aotearoa. Hei tā Nehua, kāore tōna whānau e pirangi ana kia whakapāha a Romney, nā te mea ki a rātou kāore he hua. It's easy to say sorry and carry on, you know there needs to be a lesson learned in this. Sorry's not enough, stop, stop already. Hei tā Romney, kua tahuri ētahi ki te whakatumatuma i a ia, ā-ipurangi, ā, ā-kanohi hoki, nā reira kua tukuna he ripoata ki ngā pirihimana. Heoi anō, mō tēnei wā, ka iri tonu te whakaahua. Hānia Douglas, Te Karere.